beyler. Salonumuz için yeni bir dönem başlıyor. Hazır mısınız? Hazırız hocam. Hayırdır hocam? Bunlar ne? Hayırdır oğlum, hayırdır. Saygıdeğer hocam. Salonumuzdaki erkek egemenliğine artık son. Pilates'tir, personal training'tir, yogadır. Hepsi bizden sorulur. Maydanozdur, zencefildir. Hepsi bulunacak bundan sonra salonumuzda. Nasıl yani hocam? Kızlar da mı gelecek salona? Nasıl yani hocam? Olur mu öyle yeteneği? Kızlar da gelecek. Gözünüz parladı, farkındayım. Alırmışsınız ona göre. Hadi iş başına. Hadi indirin, hadi. Hadi oğlum. Ben bundan sonra işi çulumu atarım, salonda yatarım aga. Yaşasın lan, yürü. Dur. Hadi oğlum, hadi. Yardım. Dikkat, belleri dikkat, elleri dikkat. Hadi bakalım. Yavaş. Babam nerede Buket abla? Baban erken çıktı Güneş'cim, işleri varmış. Bu ne? Benim bakma sen özel. Nedir o özel olan? Ödev. Ödevin bitti mi? Bitti. O zaman seninle vakit geçirebiliriz. Ne dersin? Ne yapacağız peki? Sen ne istersen. Sen söyleyeceksin, ben yapacağım. Ne istersen mi? Evet, ne istersen. Tamam anlaştık. Harika. Buket, sen hazırla Güneş'i, ben geleceğim. Daha fazla beklemenin lüzumu yok. Her şey eninde sonunda olacağına varır. Her şeyi anlat Fırat'a. Kurtul büyükten Yaman, kurtul. Neyin peşinde bu Tansel? Neden senin tekrar yanında istesin benim aklım almıyor. Vallahi benim de aklım almıyor. Bilmiyorum. Bir bilsem. Ne yapacaksın peki? Nasıl ne yapacaksın Nesli? Kabul etmeyeceğim tabii ki de teklifini. Kerem ya silahı polise verirse? Ya verirse versin ya. İnceldiği yerden kopsun. Saçmalama. Olmaz öyle şey. Bak, birden karar vermeyelim tamam mı? Baş başa kaldığımızda konuşalım. Baş başa mı? Baş başa konuşalım yani. Bana uyar. Sen ne zaman baş başa kalmak istersen. Kerem cıvıma. Ya cıvımıyorum Nesli. Eriyorum biraz sadece. Ya Kerem Beyciğim, bu salonun hammalı biz miyiz ya? Azıcık da siz bir el atsanız ha? Oğlum adam yarım da olsa şampiyon. O kaytarmayacak, biz mi kaytaracağız? Ey madalya. Nelere kadirsin be. Ya tamam lan tamam. Yeter. Ne gömdünüz be? Geliyorum. Kardeşim. Ne oldu oğlum? Ne bu şekilde? Bir şey olduğu yok mu çok? Gidiyorum. Nereye gidiyorsun oğlum? Daha salon dizeceğiz lan. Zafer Hoca bekliyor. Benim işim olmaz artık. Bu salon bana, ben bu salona fazla kirve. Daha da işine basmam. Oğlum Eyvallah. dur lan. Dur. Dur bir anlat. Ne oldu? Neye tutuldun? Borç meselesi mi? Çözüldü o. Kirve, kurban olayım bırak.
Ben ayrılıyorum lan salondan. Borç değil lan mesele. Ya oğlum vallahi ağzına vuracağım ha. Saçmalama lan. Gel otur Allah aşkına. 2 dakika anlat lan. Sıkıntı ne? Hangisini anlatayım ben Müco? Hangisini? Hangi dala tutunsam kurumadan kırılıyor lan. Bir düşün lan bir düşün. Bizim bu hayattaki tek derdimiz ne? Şampiyon olup rahat, mutlu, gururlu bir yarını düşünmeden yaşamak değil mi? Öyle. Bu hayale kavuşabilmek için bile bir araba yumruk yemek zorundayız lan. Bıktım Kirvem. Ben harbiden bıktım. Şu canlı yandığım dünyası. Hep bize ters o güzergah lan. Hep bize hayal kırıklığı. Bundan sonra başka yol tutturacağım. Hayal kurmayacağım. Niye biliyor musun Miço? En azından hayal kurmazsam hayal kırıklığım da olmaz. Ya oğlum. Montumuzu giyelim. Güzel. Şöyle dışarıda bir yürüyüş yaparız. Sonra güzel bir yemek yeriz. Ben sana yemek de yaparım. Tamam mı? Derviş dede, Evet. senden bir şey isteyebilir miyim? Evet. Sen ne istersen ben onu yaparım. Benim uzun zamandır görmediğim biri var. Beni ona götürür müsün? Kimmiş bu senin uzun zamandır görmediğin biri? Yaman mı? Hayır. Onu da çok özledim. Ama Sunu ablamı daha çok özledim. Beni oraya götürür müsün? Tamam. Seni Sunu ablaya götüreceğim. Yaşasın! Sunu ablama gidiyoruz. Al bakalım çantanı. Profesörü de al. Tamam mı? Hadi. Onu dışarıda takarız. Hadi bakalım. Nadir. Goygoyu bırak oğlum. Al şunları. Açın burayı hadi. Öğretmenim. Bir şey söyleyeceğim ya. Nerede bu Şahin? Bilmem. Buralardaydı ama. Hocam Şahin eve gitti. Ama yani oğlum bu da sürekli ne zaman ihtiyacımız olsa arazi mafyası ya. O mevzu biraz sıkıntılı. Ne sıkıntılı? Bir ara özel konuşsak. Hal tabii ne lan böyle özel konuşsak bile monetasyon dili gibi. Ha? Hocam. Kolay gelsin. Hocam. Oo Kafkas'ım. Hoş geldin. Müsait misin konuşalım? Ben de bir deftere bakmam lazım. Sen çıkarma. Vay be. Yakışmadı koskoca Kafkas abiye ringde bizi yalnız bırakmak. Abi nasıl yaparsın ya? Beyler tamam. İşinize bakın hadi. Sen onlara bakma ya. Maçta falan seni böyle karşı tarafta görünce kafaları gitti çocukların. Haklı çocuklar. Ben de olsam kızardım. Ya kızmak gibi değil de ne bileyim Kafkas'ın böyle karşıda görünce ben de bir acayip oldum hani. Ne yalan söyleyeyim yani. Vallahi haklısın. Böyle bir zamanda karşınızda olacağım. Ölseydim daha iyiydi. Allah korusun ya nasıl söz ya? Allah Allah ya. Otur şuraya ölseydim diyor ya. Ölümüzle beraber, dilimizle beraber. Ölüyorum işte. Ya tamam ben anladım. Mecbursun bu duruma, bölüyorum. Vakti geldiği zaman da anlatacaksın. Kapatalım bu konuyu ne olur. Estağfurullah. Salonda yeni malzemeler gelmiş. Hayırdır? Nesli geldi ya salona. Dedi ki biraz böyle portföyü değiştirelim. İşte pilatestir, sağlıklı beslenmedir. Dünya kadar borç var biliyorsun üstümde. İyi düşünmüşsünüz. O zaman çorbada benim de tuzum olsun. Bak bu Bakakis'le yapacağım maçın avansı.
Mücella, Yaman amca, ben de size bakıyordum. hayırdır? Sizinle konuşmam gereken çok önemli bir mevzu var. Güneş'le ilgili. Anlat bakalım Güneş'le ilgili çok önemli mesele neymiş? Yaman amca, çok özür dileyerek ben sizin bir telefon konuşmanıza istemeden şahit oldum. Ne konuşması? Vallahi Ziya diye biriyle konuşuyordunuz. Dediniz ki Güneş Derviş Aladağlı'nın torunuymuş. Fırat abim de Aladağlı'nın yanında vazifede. Sen bunları bir yerlerde birilerine söyledin mi? Konuştun mu yani? Yok canım, ben tabii ki anlatmadım, anlatır mıyım? Da ben bunu duyunca tabii öğrenmek istedim aslını astarını, o yüzden size geldim. Şimdi bu Derviş Aladağlı sahiden bizim rahmetli Eylül'ün babası mı? Siz bunu ne kadar zamandır biliyorsunuz? Mücella, bu duyduklarını unutacaksın. Hepsini harf harf aklından sileceksin. Anladın mı? Tabii ben unuturum Yaman amca da... Şimdi bu durum biraz daha çetrefilli sanki. Bana öyle geldi. Şimdi biz dün Fırat abileri ziyarete gittik. Bu Derviş Aladağlı da oradaydı. Güneş'le bir ilgileniyor, size anlatamam. İlla bana dede diyeceksin diye tutturdu çocuğa. Dedim acaba bu adamın da haberi var mı Aladağlı'nın? Biliyor olabilir mi sizce, ne dersiniz? Sana ne? Sana ne? Bak, bir yerlerde bunu birilerine söylediğini duyarsam... ...külahları fena değişiriz Mücella. Anladın mı? Anladım ben. Hadi şimdi. Hadi. Tamam. O zaman müsaadenizi isteyeyim. Hayırlı günler Yaman amca. Yerin kulağı var derler. İşte yer bu Mücella. Kafkas! Kafkas! Dur. Ya sen neredesin ya? Telefonunu arıyorum açmıyorsun. Ne bileyim oğlum ya, görmemişimdir. Kafa karışık bu aralar, yoğunum bayağı. Sende ne var ne yok? Ya hiç sorma. Gel biraz yürüyelim. Çok büyük ihale aldık, başımıza kalmasın ya. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Yaman Hoca'ya da bir şey diyemiyorum. Zafer'e de diyemiyorum. Ne oldu oğlum, hayırdır? Ya bu bizim Kerem yok mu? Ha. Bu Tansel bizim Kerem'e tezgah açmış. Nesli'yi kaçırmış. Ne diyorsun oğlum, ne kaçırması? Dur. Nesli'yi kaçırıyor, alıkoyuyor. Kerem de onu kurtarmak için oraya gidiyor. Akif vardı ya hani, bu Necdet Supi'nin köşedeki, öldürüldü. İşte o öldürüldüğü silahı bir şekilde ne yapıyor, ediyor, bu Kerem'in eline veriyor. Parmak izi direkt silahta. Cinayeti çocuğun üstüne yıkacak ya. Bak bunu kimse bilmeyecek, tamam mı? Ne Yaman Hoca ne Zafer, kimse bilmeyecek. Ya nasıl söyleyeyim zaten? Zafer'i biliyorsun, diğer mevzudan gitti, adamın mekanını bastı. Şimdi bacısının kaçırıldığını duysa savaş çıkar. Yaman Hoca'yı zaten biliyorsun. Ben ne yapacağım ya? Sen bir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım. Nereden gidiyoruz? Buradan mı, buradan mı? Buradan. Hadi gidelim. Gel bakalım. Hadi. Tanıştır bakalım beni şu meşhur Suna ablayla. Şuradan.
Buyurun gidelim. Suna abla! Buyurun. Suna abla! Aa, Güneş. Sen gelmeyince dayanamadım, ben geldim. İyi yapmışsın bir tanem. Çok özledim seni. Çok ısrar etti. Ben de dayanamadım, getirdim. Rahatsız etmiyoruz değil mi? Ben Derviş Aladağlı. Derviş Aladağlı. O maçın olmasını o istemiş. Sana nefes mesafesinden bile yakınım demiştim. Ailemden uzak duracaksın demiştim. Sevdiklerime dokunmayacaksın demiştim. Ama sen benim kız kardeşimi kaçırdın. Şimdi beni iyi dinle. Kerem'e şantaj yaptığın silah nerede bilmiyorum. Umurumda da değil. Ama o silahı polise vermeyeceksin. Anladın mı? Neslihan'a asla dokunmayacaksın. Bir daha da Sunan'ın etrafında görmeyeceğim seni. Anladın mı? Bir dahaki sefere Fırat Bölükbaşı'yla değil, Kafkas'la tanıştırırım seni. Aladağ'dan racon kesmeyi öğrenmişsin. Bravo. Yaşadıklarını sorgulamayı öğrensen, ben de sana tavsiye. Demek şampiyonun kardeşisiniz. Evet. Kendisini şahsen tanırdım. Camianın gördüğü en düzgün boksördü kendisi. Kaybı hepimizi çok üzdü. Öyle mi? Babam öldürmemiş onu, Derviş dedi. Biliyorum. Ben sizi yalnız bırakayım. Benim bir telefon görüşmem var. Güneş, ben dışarıdayım. Seni bekliyorum. Tamam. Çiftliğe de beklerim. Her zaman. Derviş dedi bugün gelsin. Güneşciğim bugün maalesef gelemem. Belki başka bir gün. Her zaman beklerim. Görüşmek üzere.
Beni çok iyi bildin değil mi Suna abla? Sen nasılsın? Anlat bakalım, yine evinden mutlu musun? Evet, çok mutluyum. Derviş dedem ne istesem alıyor bana. Bizi çok seviyor. Beni, annemi, babamı. Anneni mi? Evet. Dur bak. Fotoğrafını bile saklıyor. Bak. Bu fotoğrafı sana Derviş deden mi verdi? Hayır. Ben çekmecesinde buldum. Arkasında ne yazıyor bana da öğretsene. Ben sadece annemle babamın adını okumayı biliyorum. Kızınızın fotoğrafına ve bilgilerine ulaştık Derviş Bey. Adı Eylül Bölükbaşı. Eşiniz Reyhan Hanım'ın vefatından sonra Artvin Yetimhanesi'ne yerleştirilmiş. Fırat Bölükbaşı adında profesyonel bir boksörle evli ve yaklaşık 8 aylık hamile. Sizin anlayacağınız yakında bir torununuz olacak. Hoş geldiniz Fırat Bey. Salonda bir misafiriniz var, sizi bekliyor. Misafirim mi var? Evet. Bak kim geldi? Suna. Derviş Bey ile Güneş çok ısrar ettiler, ben de kıramadım. Bu akşam bizimle yemek yiyecek Suna ablam. Ben Derviş dedeme haber vereyim. Baban gelince haber ver demişti. Neler oluyor? Asıl sen söyleyeceksin neler olduğunu Fırat. Derviş Güneş'in öz dedesiymiş. O yüzden bana hiçbir şey söylemedin değil mi? O yüzden sakladın her şeyi. Yani aşkım her sabah da simit ayran aşarını ilk defa duydum bilmiyorum. Ama ne yapayım hayatım? Sabah sabah kokusu burnuma geliyor. İyi çocuğumuz susam kokmasın da. Oğlumun senin gibi babası olacağı için çok mutluyum. O nereden çıktı şimdi? Ben hiç babamı tanımadım. Yüzü nasıldı? Nasıl biriydi bilmiyorum hiç. Tanıyorsun ya, yüzünü de biliyorsun. Böyle elinde sopa olan, dur bak şimdi sana bir şey yapacağım deyip birden sinirlenen, bağıran, çağıran. He? Sert mizaçlı ama kalbi yumuşacık bir adam. Hayatım ben Yaman babadan bahsetmiyorum ki. Onun yeri ayrı. O benim canım, kanım, öz babam gibi. Ben gerçek babamdan bahsediyorum. Beni terk edip giden. Boş ver, düşünme bunları. Onu görsem tek bir soru sorardım. Ne sorardın? Beni neden hiç sevmedin? Fırat, senin bu durumdan haberin vardı değil mi?
Biliyordun gerçeği. Boşu erteliyorum. Güneş ne isterse o olacak. Olur mu canım? Fırat'ın yakını benim de yakınım sayılır. Güneş, Dedi'yi özlemedin mi? Güneş kazandı. Güneş, Babam geldi. dedeye sarılmak yok mu? Harika. Bakıyorum alıştın artık dede demeye. Biliyor musun? Ben babalığımı yaşayamadım doğru dürüst. Ama sayende dedeliğimi yaşayacağım. Babamlar aşağıda, gidelim mi? O zaman gidelim. Hadi. Fırat, Derviş'in eşinin babası olduğunu biliyordun değil mi? Fırat konuşur musun lütfen? Biliyor muydun, bilmiyor muydun? Bir şey söyle. Hayır. İnan bilmiyordum Suna, inan. Böyle bir şey nasıl olabilir? Yaman Hoca. Aladağlı'yla savaşmanın bir tek yolu var. Onun yanında ve yakınında olmak. Aladağlı'nın teklifini kabul edeceksin Kafkas. Evet, sen bu maçı kaybedeceksin. Ama Aladağlı'nın güvenini kazanacaksın. Yaman Hoca biliyordu. Yaman Hoca her şeyi biliyordu. Bu yüzden beni gönderdi bu eve. Tamam, Fırat iyi misin? Fırat. Baba, bak. Gel oğlum. Gel şöyle. Fırat iyi misin? Güneş ısrar etti. Suna abla kalsın diye. Ben de sizle görüşmeden bir şey söylemek istemedim. Sen iyi misin? İyiyim. Bir sorun yok değil mi? Yok. Suna Hanım'la bir şey konuşuyorduk. Yemeğe çıkacaktık. Tamam. Siz yemeğe çıkın. Biz sizi evde bekleriz. Öyle değil mi Güneş? Yok, Güneş de bizimle gelecek. Sağlığıyla ilgili konuşmamız gerekenler var. Umarım kötü bir şey yoktur. Yo, hayır. Süreçle ilgili konuşacaktık. Zaten önceden verilmiş sözümüz vardı. Bugüne kısmetmiş. Çocuklara söyleyeyim, masa ayarlasınlar. Hep beraber oturur, yemek yer, konuşuruz. Beraber yaşıyoruz çünkü. Benim de öğrenmem gereken, özen göstermem gereken bazı şeyler vardır. Hastalığın seyri hakkında. Biz yere yırttık. Bir şey olursa ben sizi haberdar ederim. Hadi çıkalım artık. Hadi oğlum, çantanı da alalım. Montunu da giy inşallah. Hadi. İyi günler. Baba, köfte ekmek yemeye mi gidiyoruz? Oğlum sen ne istersen onu yemeye gidiyoruz. Yanında patates kızartması da olsun, ne olur. Olur. Patates kızartması da olur. Geç bakalım. Güneş bu gece sende kalabilir mi? Kalabilir tabii. Ama sen ne yapacaksın? Ufak bir işim var, halledip geleceğim. Baba, sen de gelmiyor musun yemeğe? Geleceğim oğlum, bir işim var, halledeceğim, geleceğim. Fırat. Ne oldu, ne yapmayı düşünüyorsun? Hiç merak etme. Yaman Hoca ile halletmem gereken bir mesele var. Konuşacağım. Sonra gelip her şeyi anlatacağım. Tamam mı? Fırat, bak. Seni gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama ne olur bizim için yanlış bir şey yapma, olur mu? Lütfen. Beni
Beni çağırmışsınız Derviş Bey. Fırat'la Sunay'ı yakın takibe al. İyi işler çeviriyorlar. Ne olduğunu öğren bakalım. Anlaşıldı efendim. Konuşman lazım. Her ne olursa olsun doğruyu konuşman lazım. Konuşmamız lazım. Tamam, salona geliyorum. Baba! Başlatma babandan be. Ya oğlum ben senin kankin miyim, baban mıyım? Babişko. Bak. Ne var? Bir şey söyleyeceğim. Bak bugün çok önemli bir gün. Evet, benim için de çok önemli bir gün. Ne oldu? Unutmadın ha? Ben bu karmaşalarınızı sandım ama. Oğlum sen ne diyorsun ya? Neyi unutmadım? Bırak benim işim gücüm var, gidiyorum ya. Hiçbir dakika. Bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin. Bugün annemle evlilik yıl dönümümüz. Unutmadın değil mi baba? Yani gün içinde hep unutma Yaman dedim ama... ...hani annenize ayıp olacak. Yani bu karmaşa için unutmuşum. Baba, sen bize annemizin emanetisin. Bize kızsan da bağırsan da biz seni çok seviyoruz. Gel. 1, 2, 3. Bu ne hocam? Eylül Derviş'in kızıymış, doğru mu? Doğru mu? Konuşsana! Ben de seninle bu konuyu konuşacaktım. Sen başından beri biliyordun değil mi? Bak Fırat, her şeyi anlatacaktım. Onun için çağırdım seni buraya. Neyi anlatacaktın hocam? Şimdi mi anlatacaktın? Ben adamın evine taşındıktan sonra mı? Ya sen beni de, Güneş'i de nasıl bir ateşin içerisine attığını farkında mısın? Söylesem ne değişecekti ha? Tek başına o Aladağlı'yla nasıl mücadele edecektin? Gerçeği söyleseydim ben mücadele etmek zorunda kalmayacaktım ki. Çocuğumu koruyacaktım. Ne yapacaktın? Kaçacak mıydın? Ömür boyu saklanacak mıydın? Ben katlanabilir miydim ikinizin yokluğuna? Sen hasret acısı çekmeyeceksin diye biz acı çekeceğiz, öyle mi? Ya sen bizi terk edip gittin, Artvin'de yaşıyorduk çocuk hastalanmasa. O zaman ne kadar umurunda değilsek, kaçıp gittikten sonra da o kadar umurunda olmayacaktık senin. O konu bambaşka bir konu. Bambaşka falan değil. Yeter ki Güneş burada olsun. Gerekiyorsa Derviş'in evinde kalsın istedin sen. Ben her zaman sizin yanınızda oldum. Hep gözüm üstünüzde oldu. Öyle mi? Kafama 2 kere silah dayadılar. O zaman neredeydin? Benim hayatım Derviş'in inisiyatifindeydi. Peki oğlumu yatağından kaçırıp yurt dışına çıkarsalar gidip kendim alıp getirecektin bana. Ben sadece bu Derviş Aladağlı belasından temelli kurtulmanızı istedim. Hayır! Sen Derviş Aladağlı belasından intikam almak için sattın hepimizi. Vur! Vur hocam, onu da yap! Sen benim babamdın. Gönlümde hatıran, kalbimde hatırım vardı. Ama ben bundan sonra yokum.
Buyurun Derviş Bey. Eylül'ün fotoğrafı yok. Kızımın fotoğrafı yok. Birisi odama gelmiş ve çekmecelerimi karıştırmış. Görüntüleri hemen görmek istiyorum. Hemen. Hemen hazırladım. Hemen diyorum. Alo Ziya. Hemen konuşmamız lazım. Fırat her şeyi öğrendi. Dur bir sakin ol hocam. Neyi öğrendi? Güneş'in dedesi olduğunu öğrendi. Artık görev yok dedi. Kendi işimi kendim göreceğim dedi. Ziya bak, bir delilik yapacak. Kafkas damarı tutarsa her tarafı yakar. Beni de yakar, kendini de yakar. Ne olur bir şeyler yap. Hocam merak etme sen. Kapatmam lazım şimdi. Arayacağım ben seni. Salak kafa, eşek kafa. Niye daha önce söylemedin? Söylesen ne olurdu? Hoş geldin. Evin etrafında kimse yok değil mi? Yok merak etme. Gelsene. İyi misin? Şimdi çok daha iyi. Güneş. Merak etme uyuyor. Fırat. Sen bana daha önce polisler de işin içinde demiştin. Dervişi bitirmek istiyorlar demiştin. İçeride adamları var demiştin. O zaman niye bir şey yapmıyorlar? Şebekeyi tamamen bitirebilmek için bağlantılı isimlere ihtiyaçları var. Dervişi geçmişte işlediği suçlarla ve geçmişte ölümüne sebep olduğu gençlerle ilişkilendirebilmek için daha sağlam kanıtlara ihtiyaçları var. Yoksa çoktan tıkmışlardı içeri. Sen ne yapacaksın peki? Ne düşünüyorsun? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama oğlumu o adamdan uzak tutmak zorundayım. Güneş'e söyleyecek misin? Neyi? Dedesi olduğunu mu? Hiçbir zaman. Hayır. Aladağlı o fotoğrafın çekmecede olmadığını anlayacak biliyorsun değil mi? Biliyorum. Sen iyi misin? İyiyim. Bir sorun yok değil mi? Yok. Sunu Hanım'la bir şey konuşuyorduk. Yemeğe çıkacaktık. Tamam. Siz yemeğe çıkın.
Biz sizi evde bekleriz. Öyle değil mi Güneş? Yok, Güneş de bizimle gelecek. Sağlığıyla ilgili konuşmamız gerekenler var. Fırat öğrendi. Her şeyi öğrendi. Fırat. Dün gece uyumadın değil mi? Konuşacak mısın Yaman Hoca'yla? Hayır. Fırat, bak beni yanlış anlama ama Yaman Hoca'nın ben bile isteye sizi ateşe atacağını sanmıyorum. Mutlaka bildiği başka bir şey vardır. Onun bildiği tek bir şey var. O da dervişten intikam almak. Başka bir şey değil. Tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin. Ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun. Sandığın aşkta hep bir tokat var.